Sanamkela Avalanche Grace, gama lami nduthenjiwe emolweni. Sifunda kuMateyu isahluko sesibini namhlanje ivesi yeshumi elinesithathu. Zithe zakubona ukuba zimkile ke zona. Naso isithunywa senkosi sibonakala kuYosefu ephupheni sisithi vuka, umthabathe umntwana nonina usabele eyiphutha ukuze ube khona apho ndide ndikuxelele, kuba uHerode uhlalele ukumfuna ukumbulala lowo ukuba amtshabalalise. Verse 14. Evukile ke yena wamthabatha umntwana nonina ebusuku emka wayeyiphutha. Wabakhona apho wada wabhubha uHerode ukuze kuzaliseke okwathethwayo yinkosi ngomprofeti isithi, ndambiza unyana wam ukuba aphume eyiphutha. Sisekuzalweni kukaYesu Kristu namhlanje. Ibani sonke siyalazi, kodwa kukho into ezasivula amehlo mna nawe namhlanje. uHerode ufuna ukubulala usana olunguYesu Kristu. Wafuna ukubulala uYesu Kristu, wamzonda uYesu Kristu esazalwa uHerode. La Herode wazonda uYesu Kristu esemncinci, nawe wakuzonda usazalwa, kodwa ngenxa yothando lukaYehova usaphila nawe namhlanje. Sisaphila. Siphila ngenxa yokhuselo nothando lukamaxhoba ayakhawuleza. Uyasithanda uYehova, uyasithanda, uyathandwa. Apho ukhoyo kufuneka wazi njengoba la Herode wayesukela uYesu esemncinci efuna umbulala, nawe usemncinci wakuzonda efuna ukubulala, kodwa namhlanje uphi? Umdala ulapho ngenxa yantoni? Ukhuselekile. Ukhuselwe ngumnikazi wezwe, umdali wezulu nomhlaba. Apho khona kwivesi engasentla simvile uHerode ethetha nezazi ezikhohlisa esithi, zenihambe nomtsheka apha khoyo apha azalelwe khona, nibuye ngoba nam ndifuna uyomnqula. Ebakhohlisa. Kanti kukho indlebe neliso elimjongileyo. uHerode wayezenza ingathi unguThixo kwezazazi, ezenza ingathi unguThixo nakuYesu Kristu, kanti ukhona ongaphezulu kunaye. uYehova ungaphezulu kwazo zonke ezi ngxaki ojongene nazo. Funeka uhlale uyazi loo nto. Neyiphina elwa nawe ungaphezulu uYehova kuzo. Bona apha kweli bali likaYesu Kristu namhlanje uvuseleleke. Zivuselela ukholo lwakho namhlanje. uYehova wathetha nezazi wathi, zazi zeningalinge nibuyele kuHerode niyomnika iripoti yokuthi uphi na uYesu, usana luzalelwe phi. Ngenyani ke azange baye. Ngoku kwesahluko esikule vesi esikuyo yeshumi elinesithathu, uYehova kakhona uthetha noYosefu. Uthi, Yosefu, thatha usana, ngoba uHerode ufuna ulibulala. Thatha usana nonina ubalekele eyiphutha. Ndide ndikuxelele, uhlale phaa ndide ndikuxelele. Ngenyani ke wahlala wada wamxelela wada wafa uHerode. Wathi netoba uHerode abone into yoba izazi azizanga kumnika ingxelo ngosana uba luphi na, waqula, wagcwala ngumsindo. Wathi makubulawe abantwana bana-2 years naphana ngaphantsi. Kwabulawa abantwana, innocent lives, innocent souls, zingenzanga nto. Ngenxa yantoni? Ngenxa kaHerode owathi xa ebona uYesu wambona as a threat.
uza kulwela uYesu nakubo abantu abathi xa bejonge wena bakubone as a threat, babone ngathi babe nomona ngawo, babone ngathi wena uthandwa kakhulu nguYehova, babone ngathi wena uyi-favorite. Kanti uNkulunkulu akana-favorite, uthanda wonke abantu, uyathandwa. Nawe apho ukhona apho ukhoyo uzibona ngathi awuthandwa, uyakuthanda. Bona apha koluthandwa alubonise kuYesu Kristu, okumkhusela, ukhuselekile. Into ke ngoku ekufuneka uyazile eyokuba akakho olwa noYehova aphumelele. Can't fight with God and succeed or win. You can never win fighting with God. You can never win. Ngoba xa ulwa nabantwana bakaYesu Kristu ulwa noYesu. NoHerode wayelwa noYesu, ezonda uYesu, wayelwa nomzali kaYesu, wayelwa with the Father, our Father God. Awayesolwa noYesu. Nawe apho ukhoyo abalwa nawe ukhona ukulwelayo. Watsho wathi nje ndizawulwela kwabalwa nawe. Watsho nakumaSirayeli, uMasirayeli ephethwe ke kakubi nguFaro, wathi nje I will fight with them that fight against you. Ethetha namaSirayeli. Nawe ke, that's the same God oprotector. Hlala ungakulingi ube sabushukuma, ungagongqonyisi. Ndisayiphinda lo ukuthi ungasuki kuYesu. Ungathi hayi ndithe ndawamkela uYesu njena wavuka olunye uthuli. Uhlalele loo nto kanye, uhlalele ezinjalo ezivuswa ngenxa yoba wena wamkele uYesu. Uhlalele kanye loo nto kanye. Masiqhube ngebali. Wahlala uYesu uYosefu nosana, watsho uYehova kuye wathi uzohlala eYiputa ndide ndikuxelele. Uthe nethi uba afe uHerode wabuya uYesu Kristu. Ndifuna ukutsho eyoba uthe uHerode nethi uba abulale abantu, abulala abantwana, afune ubulala nosana olunguYesu Kristu, waqumba nayo uYehova, wathumela isithunywa ku-Acts 12 verse 23 and verse 23. Wathumela isithunywa samqhekeza, sawa phansi, aphuma impilo, wafa uHerode, esazikhukhumelisa, ezenza ngathi unguThixo, kanti ulwa nonto orongo. Samginqa phansi isithunywa, aphuma impilo. After 5 days wafa uHerode, wabuya uYesu. Verse 24, wabuya uYesu, wabuya abafundi bakhe, waqhubeka i-salvation. Ashosholoze Yesu indawo ezilungileyo. Nawe ke namhlanje ufune ufunde into yokuba wazi ukuthi njena uHerode lowana owayefuna usibulalela awamesaya, efuna usibulalela awasavior esemncinci, efuna usibulalela awamediator, nawe usakulwisa namhlanje. Spirit of Herode usazi ukuthi sona ispirit sakhe sona sasifa, umoya lona ombi olwa noYehova, ongafuni uYehova, usalwa nam nawe namhlanje. Into ekufuneka uyenzile ke ukholo lwakho ulibambe. Isalvation le yakho uyisibambe, isalvation le yethu, noba kungavela eziphini ezilingo, usoloko uhleli kuyo, ngoba yeyona ungavumi ngayo. Ukholo lwakho uhlale kulo kanye, ukholelwe kuYesu Kristu uba is our Savior, owathunyelwa umthetheleli wezono zethu, ozosithatha wazosikhulula ezonweni,
uhlalele loo nto kanye kuye. Ngoba into ke ngoku endizokhuthaza kuyo eyokuba iRevelations 3 verse 11 and 12 uthi uYesu uyabuya, uthi ndiyabuya kakamsinyane. Uthi uYesu Kristu, hold fast what you have, that no one, ungavumi kubekho no one should take your crown. That's the message. Eyoba njengoba uyaroda esakulwisa kangaka nje, noba ngakulwisa athini, akasoze ukhuselekile, soze akwenze nto. Ufuna ntoni? Ufuna ukholo lwakho, hlala kukholo lwakho ke. Ngoba uYesu Kristu, yes, Revelations 3 verse 11 and 12 uthi hold fast le onayo, bamba le onayo, bamba isalvation yakho, bamba lo ministry yakho, ibambe kwezo ntshaba lezo onazo, ungasuki kuyo. Ngoba xa belwa neministry yakho balwa noYehova, uzawulwela uYehova. Haleluya. Bambelela kukholo lwakho, bambelela kuyo yonke onayo, eyokholo onayo oyifumeneyo ngokholo lwakho nangothando lwakho, uba uthanda uYehova nothando lwakhe uYehova analo ngawe, waza walibona. Laa revelation yokuthi ulibone uthando, irevelation le, abanye abaliboni uthando. Yiyo le nto kufuneka soloko sibaxelela ukuthi niyathandwa, yizani uYesu Kristu uye wanifela, singadinwa ubaxelela. uYesu Kristu, ungavumi kube khona umuntu othatha i-crown yakho, ungavumi kube khona umuntu ozathatha i-crown yakho. Uyabuya uYesu Kristu, uyabuya iNgonyama yezulu. Kufuneka njena sisebenze ngamandla, sixelele abantu ukuthi uyabuya uYesu, izani kuye. Akho muntu ofuna into ukuthi abantu baye ezihogweni. uHerode lwana njengoba ekhona nje uHerode elwa usalwa noYesu nangoku. Singaziphi le lizwi lizovula amehlo mna nawe, into abasingacabanga ukuthi nje uHerode wayelwa noYesu yedwa, usalwa nangoku nesalvation yakho. Ungasuki, ungabuyele eyiphutha, uYesu uyabuya. Ungavumi kube khona umuntu ozothatha i-crown yakho, isithaba sakho. God bless you. Thank you so much. Love you.